Kasuaian raso. Suaro saluang di sabalah malam samakin mandayu-dayu. Ha, itulah dunsanak-dunsanak ambo. Kapado dunsanak yang barado di bidang-bidang Nusantara, yo, semoga dapek malapeh-lapeh candu penggemar-penggemar saluang kapado Nyiak Muncak di Johor Baru, baitu juo Mak Dang Muslim, Sutan Malano, salam, selamat malam. Timbalan ketua kito, Pak Datuak Putiah, Tuanku Breman, Pak Haji Wel. Woi, taragak tapian parik kampuang. Di sabalah malam ko. Kehadiran Pak Datuak Singo di Kabun Sarai. Ayo. Dibae selah maratok di tanah subarang. Yo, salam selamat malam juo kapado ketua kito, Pak I Rajo Mudo di Selayang. Semoga beliau berado dalam keadaan sehat walafiat dan indak kurang sesuatu pun. Baitu juo timbalan ketua kito Pasak Barenan Sati, beliau turut hadir di Kabun Sarai di sabalah malam ko untuk manyaksikan dendang saluang daripado dunsanak kito Pak Amri ko. Salam juo kapado Pak Yunardo di Kulim. Nyiak Muncak di Johor Baru. Kiriman salam daripado Pak Amriko. Sampaikan di dalam lagu Pak Amriko kapado Nyiak Muncak, baitu juo kapado Mak Dang Muslim Sutan Malano. Yo, Pak Rial Sago Tarmizi, Ketua Persatuan Minang Seremban, salam selamat malam. Pak Zulfahmi Sidinan Kayo, baa kabanyo di sabalah malam ko, lai sehat-sehat sajo? Yo, semoga santiaso sehat walafiat dunsanak kito di media Minang Nusantara. Andai, nyiak ambo, nyiak Bandaro Putiah, ambo pangan ambo ko. Mandalam. Kuek iman, Pak Ji. Eh, mandalam yo ibu, anjali inyiak ni gua. Ui, Tek Ona bakirok lah capek. Cucuak lah ka lauik Malaka, Pak Gaduik. Hari paujan lo, Pak Ji, ya. Ya, di dalam saluang disampaikan kapado dunsanak-dunsanak ambo di media Minang Nusantara. Salam kapado Pak Con Majo Sutan, baitu juo Pak Haji Armaini Sutan Karibatua. Dak lupo pulo kapado Pak Sudirman Sutan Sati di Padang Tarok. Salam juo kapado Pak Agus Salim di Kuala Tungkal. Baa kabanyo Pak Dusun di Padang Lua? Semoga santiaso sehat walafiat. Baitu juo Bundo Yeti di Sawah Dangka, kapado Bundo Niwar di Ampang, baa kaba di sabalah malam ko? Semoga dunsanak-dunsanak ambo santiaso sehat walafiat. Sabananyo. bana rugi kalau dak sato jo Media Minang Nusantara. Iyo bana. Jauah panggangnyo urang mandoaan awak, awak didoaan lo di urang. Cubo agak tenang. Nan den ambiak sado nan tingga bia nan masak. Bundonyo anak di kandangan, ka pambimbiang ayah ko tuo, ka pambimbiang ayah ko tuo. Ah, dibawo paja. Anaknyo nan manunjuk apaknyo duduak di siko. Kandangan di ateh dua. Bapak nan di ateh dua. Yo, kapado Pak Jong Gaduik Mantari Alam, salam selamat malam. Baitu juo kapado Mak Usi di Bagindo. Semoga santiaso sehat walafiat. Salam juo kapado Pak Men Sutan Malako, baa kaba dunsanak ambo. Pak Busrah Mali Saidi yang barado di Tampin. Tak lupo pulo kapado Pak Fauzi yang barado di PJ Bundo Ju, salam selamat malam. Ujan labek di nagari Pauh. Taganang kampuang Riau. Mangko ayah marantau jauah. Di kampuang Sari Pancarian. Di kampuang Sari Pancarian. Oi, antalah di den antalah. Iyo, kapado Pak Adam Agek, Bundo Fisa yang barado di PJ, salam selamat malam. Baitu juo kapado Pak Amriko, Pak Karanai Sutan Dola, salam selamat malam daripado ambo di Lenggeng.